diye uykuya dalmışlardır. Hadi Hüseyin. Dediğim hiçbir şeyi sakın unutmayasın. Buyruk senindir Gonca Hatun. Bu neyin haritası sultanım? Selçuklu hazinesinin. Sen kimsin? Atla! Çabuk yakalayın! Atlar! Atlar be! Kimsin sen? Tezmişe çıkışları kapayın. Kimse dışarıya çıkmayacak. Şehzade, başın gör. Bütün odaları arayın. Haydi! Abla, haydi. O itin girdiği yeri bulana kadar bütün kapıları çalacağız. Haydi bu yandan. Destur Alaaddin Bey, destur. Bu oda Gonca Hatun'un odasıdır. Uyur. O vakit seslenesin, uyansın. Odama giren iti bulana dek herkese uyku haramdır. Alaaddin Bey, neden kapımda bağırırsın? Odanızı aramak isterim Gonca Hatun. Odama bir haydut girdi. Altlarını gezmeye mi çıkmıştın? Neyse, gir bak. Kimse yoktur odada. Alplarına diyesin, daha tedbirli olsunlar Alaaddin Bey. Tabii medresede size bunu öğretmezler değil mi? Atlar. Bir daha böyle bir tedbirsizlik olmayacak. Buyurundur şehzadem. Şimdi herkes vazifesinin başına. Haydi. Aklına aklıma denk değilmiş medreseli. Hala
Alaaddin. Alaaddin.